Omoitongo. Mama, egento ntagete bono iga bono okore, tintagete obe na stress pi, ntagete obe free kera egento, aye kende gionsi otagete gontebia nkore, nabo ngokora. Mbuya ogoteba omwana one, mbuya ogoteba pi, lakini bono omonto omonto mwanyabanto takogosa koba na stress ase eng'encho goika andengererie. Bono inche okorengereria nyancha mochire. Ase konyora iga akonyuga iga okwa stress bono nigo ochire eh, na inche gose inche ngokwana inche stress. Yaya, tori kong'a stress pi lakini, egento gekong'a bono gekong'a omochando nkeri ng'aki, ng'aki gose agocha kogenda go behave omochie oria obande. Eki naki keng'ete, eki naki ngona korengereria korwa nasogete korwa, eki naki ngona korengereria gioka. Aye bono beka amaru inse saba. Ekio naki tokomosabera amenye obogima obuya. Karachenchi, well and good. Eyaro. Bono nki kwarosirie, mwarosia kende rende oywo gaa gasoke gasoke enchara. Oria nache na nachia komotebia arosie agute arosie nonye echae oteba tagoita pi, tiga agende achie konywa Nemaete echae bono moto. ase aboko oywo tari gotiga pi tari gotenena. Bono nkagerete onye ore goika oike ogaikire ororo. Tinkoenda rende ndosie tonywe echae. Sawa rosia. Rosia echae. Orosie enyinga amache bosa. Aa, nkorosia gake igo, sinamaete. Sawa sawa. Aye. Bateba nko omoino iga abwo gwataratara gochia. Nabo ekorosa. Bono bono baba one kwaigure na moka mokogoti omino ere naiche. Igo toraa ndero toragoaka. Gaki nyaboka one omwana one, yaani nagechigwe, nagechigwe ntanyare gokoeresa, akondoka omorebi. Buna nkororekana omwana one karandigereria nkoria amaiso, nigo nkororekana ntindete. Gaki naki eki nakumirie, yaani nakumirie pi, ore gocha ataraika naika, nabo nacha namonyora gesieri iga abwo aikaransete, kiang'o gose kiamino, gesieri pi mwa mama omino. Bono yaani ogontebia ng'a, ng'a ng'a okororekana, ng'a ngosiba ore iga okororekana buna omorembe, nkobora ng'a ng'aki bono kwandora gose. Namanya komoboria, aye ngosiba ore, ng'a ngosiba ande binyerere, nabo okona oroche ntoche toetie omorero. Gaki nyamusi, nyamusi, nyamusi noroche, eh. Nyamusi atang'iranereti nonya ne rituko erimo, nonya nokoiraneria. Manya ng'a tarakoirana ore nonya ne rituko riaba riaerire. Eh, yaani nagechigwe nyaboke, nagechigwe timanyeti gose inse ere ogocha koigwa ring'ana eri, gose ere agocha korika. Takoigerera bakekebe. Ayio bono naro nakobwateire ase chinsa echi buna bwaki iga, erinde noro otebete nangocha are bachikanete na omogaka oyio aye. Lakini goika iga ataraika, agontebia ng'a nimanyete. Hello. Teba ngomokae. Ehe. Na inche mbuya ande, ande taiyo. Uhum. Ah, sina maneno. Mm. Yes. Yeah, nilienda. Mhm. Aki sikumpata, nilimtafuta lakini hapana, sikukataa. Nilimtafuta mi nikamkosa, lakini usikuwe na wasiwasi, si nilikupromise. Mhm. Hakuna kitu itaharibika. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Eh, niliongea na wao. Eh. Yeah. Ni sawa, nitashughulika tu. Aki Mokaya, kitu moja iko nifurahisha na mama yako ako na tabia zingine. I'm sorry to say but ziko a bit weird. Mm -mm, si kwa ubaya lakini Imagine. Yeah. Lakini kitu wako unifurahisha ni moja. Imagine inafika tu kwake anaanza kunieleza venye Nyamusi oh, ni kama alienda kwa mtu mwingine. Eh. Yeah, ni kama mara bwanangu ni kama alioa mzungu ati naweza kuja kwake tuishi. Lakini kasikia ah, hakunifurahisha kabisa kabisa. Endelea tu. Mi hadi na rekodi. Onye imokia onsi onyabeke gochia kona, alafu naende oirane. Abu. Eh? Ndaingo. Nde buya pi. Maete bono naboga ng'a ero. Ntarakorora iga. Eh. Nateba ng'a tiga minyoke iga, maete gwansi mbanto abageni bachire ase efamiri, obonko bokoigoka. Nateba bono tiga amatoke aya nyacherere iga akwe embeo, nabo togwete rigo. Taibo. Kabisa. Naika nanyora mama omino ntei ndogora abantei ne chinsiaga kware koburuga. Eh eh chinsiaga narwo. Nonya nakabeire korwa igoro, nateba ng'a rende ki natirimbokire iga tiga naende narire omanyete gokonya korigarigereria. Narora ng'a amatoke ime aa ebisunte ebire ebinge, nateba tiga Abariri nyachere iga. biakong'iriri. Gwakorire buya sana, konya natwarire ebirengererio. Biakinengi. Igo oragende ogendereranie ochenche ebirengererio. Hey! Ekarandigereria ingo korwa igoro, mpaka nse ng'onchoke eyio. Ninde bw'okwenda? Ai! Kona konyora ebire enkoro yang'ire koing'ita yang'itire ang'itire iga. Inche nonde iga Mpaka nateba ng'a eh, tiga nyakotara tara omanyete amatuko toikwanete naye noroche. Eh. Abere. Koigwa narere rikobi ria gatato. Ekero nakorire korwa maate iga, yaani mono nkoigwa omonto gagokwana ensemo iga omo nonye na omonto ogoeta, nara assume ng'a naye orabe, lakini Yeso buna atari Yeso, ogoikire. Ng'aki, ntebie bono. Inche bono nachire, nacha na kera egento kiane, keria gekorokwa ekiane, Pi! korwa egekoroto mpaka eyanga. Aye bono, Gwakora egento kia maana sana. Abwo nabo Aye bono ase inche bono gochakera, naende tiga ngotebie konya amo, omaete gokorera ekemaene, roche buna gwachi gwapiete ase obo- obo- obogima bwane, ndoche ng'a amaiso ang'ere korora motwe. Oo.